Marimu Soninko, a do Soninka xanbu kanu, a do Soninko taxalle mo ya xa su kuɲini kuyinde be xempagante, xa mareme Ibrahima Sonerani, lenki kunŋa o taxa xa danŋa xa émission ke noxonŋa, xa émission ke be toxoŋeni o kiye, kudo o da xana masala. Kankunŋa lenki xogere ko xa danŋa moxo be dimma su, a do waxati su, moxo sere ge taxu, kudo nan kutuna masala o kiye xibarun kamma, lenki kunŋa o do lemnan kiti senne wo taxu, kengeni Samba Gassama. Samba Gassama, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Samba Gassama, o ya ŋa la an do o kiye téléspectateur ni, a do ku be ni go terenkana, an di na me kuɲi. Wa, assalamu alaikum. Ŋa Soninkara jaman su kuɲini. N kini Samba Gassama, i na bugu jamu gori. Donc, vraiment, lenki, liye ke, a xa émission ke, a liɲi na. Xanu aro baraji. Voilà, ken ko marimu, kundu ɲani, o ya invité lenki Samba Gassama ni, nan bugu debe be toxoŋeni Gori Jafunu, lenki kunŋa a taxuno ke gomu France jamane noxonŋa. Lenki kunŋa o do o mareme ke o da masala ŋa fumbe be geni xibaru dantanto be ni ga o kiye ke noxonŋa. Lenki yere do ga diga, o ga diga na kane, nati, i ga na ti Samba Baci, Samba Gassama, Gassama an da mbaka Gori Jafunu, i ga na ti Samba Gassama, ko bane ni Samba Gassama. Bon, nge, Bon, nge baka jamuno a gori, n care Bamako ay, Misira. Ngini kini harantiya, keni nga sino sikiya. Donc, ça, lenki ni tanti kilo sino na cay. Donc, alhamdulillah. N paba do ma ni taxunu day, Alla ni ɲa n paba bono 2012. Alla ga na hine. Voilà, Alla na hine. Mais ma bire ni yarsa. Ani yere, n ko no yere, n gida yere. Donc, n ɲaxinte ni, yaxin ni maxa, leme ni maxa. Alhamdulillah. Donc, n ga golini yere. Donc, n golini entreprise xode ɲogo di. Ascenseur golle ɲen. Donc, n dalla kendi gelli sinnu 15. Mais ken noxori, n ga hige be ɲana Malien nundi, association xibarendi. Donc, waxati nu ɲimme, ŋin la ke do politique xibarendi. Donc, réseaux sociaux kama, notamment Facebook ndo Twitter kama. Donc, n ga association xore ɲogo gatini be dama ti Collectivement Propre. A ɲana sere ke ba collectif ntu do, o ga demu consulat kira gana décembre 2016. Basunte, mola xengiri, e jofe kenga. Voilà. E kan kuma maremu, xare kenya wori lenki, o mareme ke, kengeni Samba Gassama, na mbogu debe be toxongini Gori Jafunu, ayo ko ibe geme ɲa tu, daru lenki lenki angetu, xa Samba yet na général. Général kiri kamo. Bon, an tu, waxati nu, an na mi ɲaŋunde do me ya toxo ɲoxonu taxunanga. Donc, a gana dalla, ba ɲi mera ntaxa baka duyi, quoi. Donc, kota ɲoxo, mi ɲaŋi ɲoxo ti golle nde ɲana. Nke bane ya sere gebe golle ɲana. Donc, vraiment, général ɲininga. Donc, ken no wani, sere gebe, i gana to kono général, soro ni mugu général, donc après, a resanta ɲa ntoxo gundu, quoi. Voilà, ken banan. Aw, maremu, général ke o général d'armée fe, donc, général fe o général ni be ni ga armée nga. Donc, ken be, ari ko général ke giri moxo be. E ken kuma, ari la xello, fume be gini ko association xibaru nga nan ga wara politique xibaru nga, ari la xello kuncu suwa. E ken kuma, o ye diga menga, o ga jopana kebe keni association xibaru nga, parce que gebe gebe ne Samba Gassama général, il est tout, do fume be gini ko association xibaru. Lenki lenki association ni ku noxonŋa, association yogo noxonŋa, xa ni me ge gira ko moxo be kengeni, Collectif Main Propre, a Soninkan xanne ngeni, ko fo be ga kitti sennun kapa. Ngi mi, nji me maxa Aliou Cissé Wane, mais Aliou Cissé Wane geri corriger, si geli ngel ko a Soninkan xanne nga, siringa. Ken kuma, ken noxon, ken collectif noxon, o de wori, fuma be gini ko Mali consulat, ay ko arrêté 2016 ngeme gara, do fuma be gini ko carte NINA xibare baten. Donc, ken carte NINA xibare, aro ken consulat xibare, est-ce que Allah ye folmane kono danga kenga Samba Gassama? Ewa, Samba Gassama. Ewa, bon, collectif ke, o di joppa fin 2015, début 2016, sorondi collectif ke tu do consulat ke regenye. Mais o ma consulat ke raga do NINA problème bane. O di consulat ke raga do, consulat ke me moxo ɲe. Golle nta ɲana nunga. Kayiti nta kitene moxo sire. Et puis an ga ma xarisin kini yogonu yi nambarandi, i ga tini men do an ga ti coxernu, an tan kay ti kitana. Bon, Mali gini jamane be, waxati nu ya, an la xaso segi ɲaana, sine ɲaana, na passeport bane tugu. Na ɲaxa Sénégal ya bito sikki. An la xaso sikki ɲaana, na carte d'identité consulaire bane tugu. Na ɲaxa carte d'identité consulaire ke i ra ɲaana baten do baten di. Donc, ken noxo di, ɲina problème di ko ke ŋa, 2016, décision tu nanti, ya ɲina kappa passeport ŋa. An ma ɲina kita, an ta passeport kitana. Bon, ke noxo di, i yille tini ti, kuma accord ntiɲene do Haranci do Europe ya na o soro benu ga yere, kati ganti maxa, i ga ni rege, na ni dege nondi. Donc, ken curi, o kuni manifestation deberi, tanu hillu be tanu sikki, consulat ke do ambassade ŋa, na koyi ya nanti, i ga mula na hinu benu ɲa, o ma tungi ke ŋa. Bon, o di kayitin deberi na kayitin kiniya. Bon, kayiti ke i ma xara i me i seri. Donc, o ga ma me hamu, décembre 2016, o giri na daga consulat ke daga. O di bito 14 ɲaanu ŋa. O di se, i de account signé, ti a consulat ke soro dini. Donc, je crois que c'était le 2 janvier, le 2 janvier qu'on est sorti de là-bas. O bugu non, le 1er ou le 2 janvier, na bo consulat ke. 2016. 2017. 2017. Voilà. Bon, ken noxo di, ho gebe ɲa, a ma ɲime. A ma ɲime, parce que harsa, le temps ta sikki sigira ŋa, harsi nta kitti, harsi nta kinni consulat ke na golle nondi. Donc, il faut que recrutement na ɲa, mais ho gebe ɲa, mais a ma duta harsa, mais ɲinan problème ke, lenki problème ke gebe ni ɲinan problème ɲe. Voilà, o ma gajaŋe ke joppa do ɲinan ŋa, mais ɲinan ke ni o gajaŋe ke noxo ɲe. Xa me gajaŋe joppa ti ɲinan, xa ɲinan ke fini xa gajaŋe noxo ɲa. Exactement. Ay ke fini xotu beni, xoto beni, gajaŋe ke xa gari enclenché tiya. Donc, ken kuma lenki lenki harsa ken carte ɲinan xibare, ay xo a xote ŋe xote, sere gebe kamma, surtout ku beni ga jaman palle. Parce que o wori lenki lenki, yogoni kayiti ni bono do ɲinan ke batte ŋa, yogoni kori kayiti me kitana do ɲinan ke batte ŋa. Donc, lenki lenki, sere gebe i me kiri na li nanti passeport ke do ɲinan ke, i na bogu me. Lenki gajaŋe ke ni kan niveau lenki? Bon, an tu, ɲinan ke problème ŋeni be xibari gebe a noxon di. I di ɲinan ke joppa 2009 yayi. Ken noxo di, i di ɲinan ke o yin kini soro ɲeyi, na xarisin kiniya, tina recensement ɲa. Yogoni wori i ra nta xarana, yogoni wori i ra nta sandini, mi de xarisin kiniya tina golle ke ɲa, golle ke ma siro. Sere gebe toxo ma siro, a jamu ma siro, a sare sine ma siro. Bon, ken noxo di 2009, i ma ko soron da ŋa, ɲinan ke ga ɲaana do yinbe. Sere gebe ma dunŋa ɲaana yinbe. Parce que ku maxa sere be yinbe geni, c'est pas important, quoi. Parce que surtout ken ŋa ti ya, i ti soron da ŋa ɲinan ke ɲaana no vote ɲi. Donc, bon, soron maxa, sere be nu ga nta muna na vote, an ŋa to o ku soro ku di, sere gebe wori nta vote ɲi yinbe. Bon, an ga na ti soron da ŋa na ti ɲinan ke ɲaana do vote ɲi, sere gebe wori nta dunŋe na ɲa. I nta intéressé na yinbe. Voilà. Bon, ken noxo di, a xa di hinu ɲaxami gilli 2009. 2016 na giri kundu nanti, a xa ɲinan ke ro no passeport ŋa. O ku soro ku xa ni passeport mundunu, parce que sere la birende Mali ya, na nkara Mali ya, an ma passeport mundu. Sere ga nta baka Mali ya, an pa nta passeport yo. Sere be haju ga nta passeport, an pa nta ɲinan yi. Voilà. Donc, sere be nu ga halle ɲinan ke problème ni ku ɲa kamma. Bon, sasa 2016 i giri nanti tiya ɲinan ke ro no passeport kamma. Bon, ken ni, sere be ni ɲinan ɲa, i mungu yinbe. Mais a su giri do ɲinan ŋa ken ŋa ti ya yi. Yogonu di, i tu nanti, i kuni ɲinan ɲa gilli 2009 na ma siro. Nke me ma, an ɲinan ma siro. Ɲa ken ŋa, an ɲinan ma siro. Mais i ku ŋa nambara ɲa. Mais i ɲinan ma siro, ken wure ɲa sere gebe wori, i ɲinan ma siro, i ma nambara ɲa. Ken di xa yogonu xa wori, ya tini ti, l'État ŋa ken kono, Mali association ɲogonu wa ken kono, ti lemunu ɲogonu wori, ti a ho baki sinu ŋa. Mais o kuma tu lemunu ŋa ho baki sinu ŋa, i ɲaana kamo yi. Mali kayiti ni l'État ɲa maxa. Gelli lemunu ŋa ho baki sinu ŋa, i ni kayiti ke kitana kamo yi, ko ni kiniya. Ken ni tirindindi xote ya. Voilà, fo ko na me hamu ken ɲa kamma, ko ni ken kayiti ŋa, parce que o ko ra nta sari kayiti fabriquer no. Fo ko na, fo ko ken tonŋu na koni. Mais lenki, o ko a ke, ken gajaŋe gilli 2016. Yogonu giri gilli yeru ŋa 2019, 2020. Yogonu giri, bon, comme yogonu xa wori ya toxo mundunu. I kun xa giri, ti kun xa rono ke, ken gajaŋe di. L'État nga diga yimbe gono nanti, inta mulana nina ke nondi, parce que yogono di yago bake sinonga. Mali ɲogono naxa. I kun ga seno toxonga. I kun xa gilli na l'État nga diga yimbe gono na ken diga me ko. Bon, ngesima an ke ngana ti tanga sono, an ga sede te sene soron toxonga, an ga soro, an ga gajaŋe na soron danga. An man xa wana ko hoko, imbe ga hinu koto ni kama. Ani ho a kono imbe ga hinu nondi ni kama. Ken toxo. Voilà, donc ni na problème ke ni kundu ay. Yogono wori, ni na ke masiro, gilli jokanunga. Yogono wori, a ra ɲana iri ho bugi sinunga, yogono wori a ra ɲana iri jamu changer, iri toxon changer. Lenki lenki, o re kan cigira ni na ke, lenki lenki. Si o, lenki o ga situation be lenki. C'est-à-dire que l'État nta mula na ni na ke changer. Parce que i kun maxa, i mese, i ga na ni na ke changer. Tubabunu ko a tunu nanti ɲaxamiye ŋa fichier ke di. Donc, o hay ken situation lenki, o kuro Premier ministre nci 2019, Soumeylou Boubèye Maïga. O ro ya Sankhare, ministre des Maliens de l'extérieur, nke me an daga Bamako yi. O ro, o giri mengeri. Donc, ndo Taba Konte, ndo Moussa Badji Doumbia. O ro ambassadeur ke seyere. Consul ke o ra meñi taru menme. Ambassadeur ke men, ra ke ñandi ko préfecture ndanga yere. Nanti, ni na problème nga sere su kamma. A kama ni namara ɲaɲa. Ambassadeur Toumani Djimé Diallo, ay mende, ay me, a birene, et puis a ma ko nke bane jondi. Awa, ca ke bet ambassadeur. Ouais, sasa, a ke beti, i bangandi, parce que diga mure ɲogo ko, a ma ni tubabu ko na. Ari ken diga me ko kanji. Ari ko, i rigi woni ti, je crois que 2019 kan. Parce que o manifestation ɲa, o ga ni manifestation ɲa ambassade nga. Ari ko, préfecture ndanga nanti, ti préfecture ndani kato ti a, ti a ga ambassadeur ti, ti a ga benu ga ni na problème kono. Ti ni na problème ga sere benu kamma namara nto ɲen. Ken kota i me o do ambassade ke meni, o ga tamu table nga gundi tindi nti monsieur ambassadeur nti préfecture di diga me o kono langa. Ah, o ke mele semele. Taxa ti en préfecture ndanga ti ni na problème ga sere su kamma, a kama ndamana ti ɲa ti bo ti tonŋen. Ti parce que a ke na ga foyer, a ke ɲi na ga foyer nga. A do foyer ncuron, a do foyer ngirson nce. A di koni daga nanti, fo ka nanti a xali mundanga. A xay notu nanti ni na problème ke, imbe ga ni na problème ke di. A xali munu ko ani sale sino changer, fo ka na, a xa nanti a xali mundanga. A ke ɲi mandi kin kono, o so a taxunu, Taba Konte a taxunu, Alassane Keita, président du collectif Mako, a so a taxunu. Mohamed Traoré, du collectif Mako, a so a taxunu. Ay meri ko. Mais nke tara nanti, mais est-ce que a kun nan kawa, na ken ko préfecture ndanga? Ti yebo, ti parce que ti ke ɲen tonŋa. Nti non, imbe ken tonŋa, a kun ɲen namara tonŋa. Nge ken diga me quoi, kema ɲaranga. Mais parce que, i ga diga me, i ga ke diga me kono, association benu go kane. I kun ɲen tagani ken diga me wo. Parce que i raga nanti, association woro benu ga yere, i kun ta ho su mundunu, i ro l'État ncono na lingo. Donc, i kun ta digame kono, digame be ganta lingo, l'État ncono na. An gana ti association xoro be ni ga yere, nge simana collectif main propre ga ke fini kun association. Non, o ko ita association xoro yere. Association xoro, an mula na kanin ko. Nga ro association xoro benu yi. Ken ni association xoro benu ga seno o tonga Bamako yi. Ken no wala fo ko na ton ko. Ya sa fene ti Malien ni. Au Conseil des Maliens de l'extérieur. Demba Jabira di soro. Do CSDM, Mohamed Cherif Aïdara di soro. I kun ɲeni o, i soro hilani o. I soro hilani cene o toxonga nunga. I kun soro hilani i kun digamu kono. Nanti yogono a ho baki sununga. O kuro IBK chef de cabinet ngel mengiri 2017 ndo Taba Konte. O ra Bamako yi. O ra gel mengiri, a di du toxo ra nga ti non. Ti yogono a ho baki sununga. Donc, i kunta kiɲene fichier ke do soro dantanto ye, i ga meri. Bon, kene tini ndi ntara anti me. Donc, an ba tin, an ken tiya, sere benu ga kumendi halle, o ni toxo kumendi, ti parce que yogonu wori, i kundi ho bugi sinunga. Est-ce que an ke ɲimera baka hure nga na kin ko soro ndanga? A soyi. A ti non, ti fo bon, ti non, a ma ko na kin ko, mais bon, digamu ni kono wori, fo ko na ko mera nga, ti non. A yi de sini ti, a ke ɲime tongu, a ke ɲime problème nga ni nanga. Mais a ken di sine ɲa, nan kura problème ke réglé ni. Bon, ne ti donc, an ke ɲi me ken kono, donc an ke ɲi me na xawa na xamu nanti problème ŋa ɲi, ɲa ke. Donc, xa maxa ti parce que yogonu wori di ho bogu sino ŋa, kutu benu ga comment o ni to kendi. A ra nta ɲaana. Donc, ku ŋa situation ni Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, a go CSDM, i ku ɲa ni kun digamu kono l'État danŋa, ke ŋa ɲaana l'État ta kaniya, parce que l'État ŋo tu nanti diga liŋe ke, i ku ni ke ɲa kono l'État na, parce que i ku ni mula, i ro l'État nsoro na gemuwa. Voilà. Yo, ke ta lenki lenki xa ku collectif le main propre, xa kun solution ɲi mene, mane ni solution ŋa lenki lenki, pour que carte NINA xibaare ke do passeport ke, xibaare ke ga no no moxo be, xa kunde wori kam moxo. Bon, an tu, a suwati lenki ti fo k'i na NINA ke bugu passeport ŋa. O kuri kina ko 2016 o. Mais 2016 do lenki na ga, o kuri ho ke be ɲa. O ro i manke ke be si taxu nanti, ministre no, o ro directeur technique nce, o ro ambassade no consulat nce, o ro amu nanti, na NINA ke bugu passeport ŋa, a ra nta ɲaana. C'est-à-dire que Mali ro hi ɲogo a di, a bane ti, CEDEAO, Haranci o, Amérique o, a soro kiɲe ni biométrie. Mais xa ke problème nte, problème NINA ke be ga Mali, an te jamanu kutu. Wa, an si, a jamanu ɲogo ni, an ma muga, sinon Côte d'Ivoire, a no ŋa wo. A ga Mali moxo be, an te Côte d'Ivoire. Si, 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 an ta xala ya, a no ŋa ye. Parce que Malien ɲa n ko boyere. C'est pour ça que o ga Malien be, a Ivoire ŋa. Solution pe si lenki na bugu NINA ŋa wo. Solution ŋa ni be lenki ya. Na ko sorondaŋa, a xa sari kay ti ŋeni be, a xa ke ti a xa sari kay ti ŋeni be, xarite. O na correction ɲa. Mais xa, sere bane ni sari kay ti bane de. Xa ma di lundi ŋa, an na ti an toxo ni Mamoudou Cissé, an cade 86 ay. An na yi le jeudi ŋa ti non, an toxo ni Boubacar Doucouré ay, an cade 89 ay. Faut que a ga na soron ŋi na liti sari kay ti ŋa, an ke ti an sari kay ti ŋeni be lite. O na correction ɲa ta bane. O na bo ke problème ni. Solution ni ke ɲa lenki. Voilà, nanti, na ko sorondaŋa ti oui, fo ko na bugu NINA ŋa, ke ni na soron ŋene ya. O ra nta ni, o ra nta bakke ke ni. Problème ŋa sere be nuyi. Na liti kay ti ŋa, o na correction ɲa ta bane, i na bugu problème ni. Parce que sere ke be xa dun bono lo kire bare ya, sere ke be kay ti bono lo kire bare ya, yogono wori, séjour ni maxa, i kori séjour renouvelé, parce que o ro ke na ga yi NINA ɲa, NINA ke ma siro. Voilà, mare mu ke NINA xibaare kundu ŋe simana diga gebe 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 mo xaw kan katana ko, xa comme émission ke no ŋa ko point gebe a lo ga aborder ne, o do o invité ke ken ŋeni, Samba Gassama général, ken kuma, a gi gri explication ni be ni kina xa yi sasa xari famu, fu be geni ko carte NINA ke xibaare. Ken kuma Samba Gassama, o ga na yilla fay na ɲimere ko a jofo noxo ŋa, nanti sere na ŋa, fu be geni xo réseaux sociaux nun kamma, sere ke be a ŋa la, a ŋa fo ke be a ŋa intéressé ne Mali siri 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 ŋa. Mali xa lenki lenki o ga na fay geli geli 1960, Mali geli indépendance mutu, na la wara lenki a ko coup d'État ni naxati a ɲa. An ke nde mano famu ken bari. Bon, an tu, i ga na ŋara golle ŋa. Amma golle ŋa, soro ŋa na gaja, i to pongene maxa wo. Coup d'État ke, sere nta la ɲaxana coup d'État ŋa ɲaana jamaane di. C'est-à-dire que sere be ga na ti an ke ni démocrate ni, an na nta tuguni coup d'État ŋa ɲaana wo. Mais est-ce que soro nda ŋara golle ŋa, an ke nta golle su ɲaana? Mali gin jamaane be lenki, 50 sine indépendance. École nta Mali ya. Kille nta Mali ya, hôpital nta Mali ya, courant nta Mali ya, ji nta Mali ya, hôpital, non, mais, c'est-à-dire que, sere la ɲaana, sere n fo dan danga, sino 10 an tanga taxunu, an ken bane dan coron bane ni xarsi ngoron na ran jibandi, an ta ho su ɲaana jamaane danga, et puis an ken na ti, an ken ta coup d'État ŋula. C'est-à-dire que, i ga, sere benu ga taxunu, hankamanu benu ga taxunu, i ga golu be ɲaana, ku ɲa ni ti coup d'État ŋa wo. Coup d'État ni conséquence ni, cause ke ni mauvaise gouvernance ni. Na jam, ma to a ko soni gani mo, o ko soni gani ma wura. Mais mauvaise gouvernance ni, ma to a ke, kin kono mo be. Na jamaane ŋa xawa na daga kille ke be, voilà. A ma ken kille kama. Voilà. Bon, donc, an kun ga na ti, i ra nta wuli do golle sire de, mais an ke ni golle ngure mana ɲa, mais an ta mura na coup d'État ɲa. Bon, o hay ke ɲa no lenki Mali, i ne, sere benu ga Mali marana gelli, O na Musa kiye mbege, parce que Musa kiye a dalla. Sere be nu geri Mali ŋutu 92. Ti ku ŋa démocratie ɲaana Mali ya, na Mali sondi. I ku ɲa le, i ku ɲa liti nambara ŋa, na jamane ke bonondi pew. E coup d'État ke hinne ya, parce que kun coro ma kita na ho su ɲa jamane ke danŋa, na jamane ke xibaarun corondi. Yo, xa Samba, an ga na ke noxo go lande ti dungena ndanga, puisque an ga ti coup d'État ɲaana, parce que i ga na i wara golle be, i ga ma debere donc. Mais Modibo Keïta be ga ni Mali président fana, coup d'État ɲaŋi, a ga Modibo, a souhaite nanti Modibo quand même, a re fini debere Mali noxo ŋa. Peut-être o ku kiye fit ke ŋa, xa gere debere ku be kiye ŋa, et nanti quand même, a société gebe gebe ri, i ga ni société nationale ni. Ah, mais Modibo kiye ndo lenki kiye tabana. Modibo kiye ŋa ngemu waxati ɲi waye. Ça correspondait à la période des indépendances de jamane tu, Afrique de jamane tu. Ken ŋa ti ya stabilité meni jamane su di. À ce moment-là, militaire nu, l'armée était récente, militaire nu ku di golle njopa, stabilité mi su men jamane di. Modibo kiye ŋa imbe geni ɲaana, soroni dungene ke ŋa, lenki soroni taxa dungene ke ŋa. C'est-à-dire que coup d'État lenki, sere jamane be ga na ro démocratie ndi, an ga xawa na place ngita, an te li vote ɲi. Voilà. Mais Modibo kiye ŋa kemene do. Modibo, a ga ɲa soron ta Modibo kiye ŋa xara, sinon sere ga da Modibo kiye ŋa kono i nta xara. Modibo n'était pas démocrate, hein. Modibo soron keri. Une révélation. Voilà, non, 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 mais Modibo n'était pas un démocrate. Modibo n'était pas un démocrate, a soron keri, parce que sere be nu, ils étaient pas d'accord avec lui. Donc voilà, donc, à cette période-là, ken ŋa ti ya, coup d'État, c'était un peu la norme en Afrique. Mais lenki o ga kiye be di, o ni démocratie ɲeri. Or, an ke lo démocratie ndi, IBK geri vote be ɲa 2018. A ma siro, sere be ga IBK mula, ken ŋa ti ni ta siro, mais tonŋu ŋeni be, les élections ont été truquées en 2018. Mais saro ga ni IBK ŋa, o ri ATT, Alla ga na pa maxa déjà, ATT nkiye ndi, a susu de wori ATT ndi échanger ni deberi, ATT ndi hôpital ni deberi, anda la xelo ken ŋa. Et bon, ATT à un mois d'élection, il est ATT ndi de coup d'État ɲa. Oui. A soron ga kono mo coup d'État ni jamane ni la ni fale 50 ans. Coup d'État ni jamane ni la ni halle ya 50 ans. Sere ma xawa na dunge coup d'État, ngeme ti coup d'État tirende. Nti soron ga le hangamanu ku ga jamane mara moxo be ken ɲa lini ti coup d'État ma. C'est-à-dire que an ga moxo nanti i di coup d'État ɲa ATT. C'est-à-dire que a geri hinu ɲa moxo be ya, a ma siro. Parce que an ga na l'armée ndo gajaŋano ndo condition ndi. Na jamane mara moxo siri. Bon, coup d'État nta ri ni wo. An ga ŋeni lenki, i gira ATT girendi. Jamane ke, ATT di hinu ɲa. Mais nkeri gumbo njonkon kina, an ke na sugo ŋo ba, an di sigindi. An di waya tandi ho ɲa. An di ho ɲa, mais nkeri rasi bikina, kempe ti sugo njonkon. Lenki Soninka horoɲa ko ŋeni lenki. Voilà, ATT xalle ɲa ke ɲi wo. ATT xalle ɲa ke ɲi wo. IBK ma ho su ɲa, mais ATT di ho ɲa, ATT di ho ɲa, mais ATT soron di xasi ɲi ga. Mais xa su ba na pour que élection na ɲa, an te président de l'élection. Il a ɲa. Wa, mais problème ŋeni be ya, problème ŋeni be ya. ATT ga renu moxo be. C'est-à-dire que il a pas voulu faire du sang. Ayi, mais c'est à qui na mula soron ga du ke nda ke ŋa. Ke ɲi ma mbugu pouvoir ŋa de. Militaire mo ko giri parce que Gassama na bon. Gassama ni papa ye, donc, nga. Mamadou Gassama. Non, non, Mamadou Gassama, c'est Sadio Gassama. Ah, Sadio Gassama, général. A ŋeni ministre ŋa, ke ŋa. Ouais, l'ancien général. A ga katiya, a ga katiya, a do militaire no kuma mi hamowa. I ga ma mi hamu i giri, matu i giri ti kunga, matu i ti ni kata baba gardien di mara mutu na ketu kamundi. A ga mara mutu na ketu kamundi, militaire no ku butu. I wo santa giri na mara mutu na ketu ketu. Na mutinerie ne. Voilà, i ra keno ni mo na daga. Bon, ken no wari, solution ni ATT maxa, na toxo pouvoir ŋa. Ay nanti an ta mulla soronga tukere nde da kenga. Ah, mais daga wori quand même, marfani. Ah, mais bien sûr, parce que donc, sere su ga yi quand même, an ta mulla soronga kala da baten, an ke kan jamane lencira ko yo. Ouais, bien sûr, mais donc, dans ce cas-là, ATT di pouvoir ŋa ra wati be ana, s'il voulait, ani tamu jamane, mais voilà, mais pour on yoro do ga coup d'État ke chapitre nda. Est-ce que quelque part, no ko wonde militaire no, parce que on a fait quatre coups d'État, jamane be ga 60 ans. Quatre coups d'État. Donc, est-ce que quelque part, a feti nanti militaire no ko ga inti ga C'est-à-dire, nti xa ɲangini kan xawa na ɲangi moxo be. Parce que o de wori, lenki militaire nu su, i su tengi pouvoir ɲa yi. Oui. Lenki pouvoir ke be ga no ŋa lenki lenki. An ke nde ke ŋori kan moxo. Est-ce que xumbene militaire ni tana na xante kili nanti i xa yerne pouvoir? An tu iri, an ɲa ŋo yere haranti. An ga politique ŋa na tele ŋa. Est-ce que an ga militaire nu ŋa la do di bati ŋa? Xari jamanu ŋa se Afrique ante wala, par exemple, o na Sénégal esi. Voilà. Mali ya, na hinu ɲaxami, o kuni kiɲa mulla. Politique ŋa golle be, an na daga militaire nu ŋa ra kendi. An na daga silamaxun, ɲimankaxun bugun, i misirundi na ndigi wara kendi. An ga na ti tanga politique nu lono, an ga militaire nu lono politique ndi. Militaire nu tana nu hale, i ya ŋoyi. Militaire nu benu ga ro politique ndi. I ku ŋa xarisin kitana, ya kanu kitana, ya mobili kitana, hankamaxun di. Bon, an ke ɲima ni hinu ɲaxami yo. Est-ce que ken xa te ɲaana sababu ya militaire ni tana ni xa ga intéressé? Ken ɲi no, ni ke ya ko, c'est-à-dire que i ku ɲaxami yo, kutu, i menu ga ro, généraux ku ga ro. Mali généraux, an pagare généraux, an ke ɲi mene général. An ke ni général ke. Xa généraux ni beni ga Mali, a susu de ken ko nan tar ku mente France. Voilà. A ga France, 65 millions d'habitants NR. Geni miskina général ye, o kuma xarisi. Ala yana ngal boy ga. Non, o kuma xarisi, alhamdulillah, o golina, o kuma xarisi. Mais, ay, ide, ATT gila, ATT kiyenga. Ay, ATT di général ngadi kenya, tugare ɲi quoi. C'est-à-dire que sere be, nga sere be mula, sere be ga ho ɲani ndanga, na général ngadi ntuna kini. Bon, ils ont fait du statut de général de la politique. Voilà, na général mutu, na rondi ministre, ni rondi ministre mundi, ni wara ambassade mundi. Il kenya ɲa. Bon, donc c'est ça, an na ti tanga militaire nu baka, i militaire mundi, ni ro politique ndi. Bon, kutu ko ya ni kenyo. Bon, ku, sere nu ga ro politique ndi, a siro i kuma haydu kanu kita, de hartin kita, il mobile nu kita. Bon, kutu benu ga hale, i kun ga ani, i kun ga benu ga nunga, i ga singana gobo, 20 o jine, 30 o jine. I kun ga ni kumen nunga, i ga ya kala do jamane nga. Bon, to ke ngana kini, i kun ga, bon, antani midanga, beso tini, nke gana place nkita, nga harsin kita na. Bon, xibari ke a kunduyi, on ta baga kumendi. Faut que militaire mun nan togo, i militaire on dia, politique nun nan kipe, i politique nun ga, islam nun nan kipe, i misirun ga. Voilà. Voilà, ken ko mare mo, o sande teringa do me, o ro kebe ga do me, o invité ngari lenki, ani Samba Gassama, i ga tini général, o sefe fume be geni ko carte nina xibare, aro filandi be geni, ken geni Mali, situation be ga do nga, fo be geni ko coup d'état. Toujours. Toujours Samba Gassama, o na yille rini kata Mali xibaren xari, o ro do wori sera na nga quand même, an ga intéressé ne fofo suga Mali xibaren. Lenki lenki Mali sécurité problème ni Mali, a xibare, a xoto a di soro le sema. Gani gani, a ɲa mu kuta nanti soro nkarati nord, mais lenki lenki partout, sécurité xibare, hari Bamako i ma noxo, ye télé soro nkeri ma, pharmacie ni noxo nga, ma noxo ni tana, an ga ken mori kamo. Bon, nke on ya nga mbe Mali ya. Gelli Alpha Kiye. O ri soron londi militaire on di, na soron londi police on di, na soron londi gendarme on di, do menia, ti gollen ti maxa, o ni rondi, gollen ti maxa, i na golli kita, i na tugari kita. Bon, tu sere be ga rono kendi do xarsinga. A ke ma ro nanti golle kena ni ngana ngo. An na sere mutu na rondi gendarme rondi na ɲaga golle kenta ni ngana nga. Wa an na wutu na rondi soldat sa rondi nanti golle kenta ni ngana nga, mais ni xarsinga mundunu. Mara ngana kita kama, akama nguruma. An na Bamako xaye, par exemple. A police nke be ni Bamako noxon. Mais Bamako police nu meni golleya. Na soron cigindi killen di, na xarsindi giya, na ni kaytin di mobili ndi, na xarsindi ni ko kin golle bana. Mara handa kitini mangasan yele ti, na xarsindi pe, an ga ni police nga halem, police ta wurun katiya. Mais quelque part, i ma équipé parce que Oui, oui, c'est ça. I ma équipé, mais i ma formé a nema. Et puis, i ma ro golle di, i ma ro ke golle do kenga. C'est ça le problème, c'est-à-dire que lenki, Mali ya, police nga nunga, Bamako, police nga nunga. Mais i ma ro golle ke do ke, i kun lo golle ke do xarsini. Lenki lenki pour que na insécurité ke bogu no nga, an ke en tant que général, an ke maxa wona xana ke manne de bersas. Bon, je pense que déjà, il faut qu'il aménage nya police no kuriya. Parce que a ra nta ɲaana jamanen di, soron ŋa gajana na ɲa police de circulation ŋa, an tu yere Faransi. Police ŋa na bure ɲa, i nda mula na punition ɲa ŋa. I na no circulation ɲi. Bamako, soron police nun gajana, police nun milieu nun sika to na lo circulation ŋa do mine. Parce que yo to na circulation ɲa kitene circulation, sere nta no ko kumpinuri ti kun tanga kalaw. Mara nga ti dore, i kunta élection. Circulation, an de fɛn brûlé, a ma brûlé. Voilà, i kun ye ko fana, komo yili, komo siki, kine gina kunya mutu. Voilà, a ra nta ɲaana ken palle wo. Yo, sasa, o na yi lerni kata, parce que lenki, o ga sefene kebe kamma, lenki, a fo gebe ni, fume be gene xo sécurité xibare ya, parce que xo ngir ko moxo be, lenki, o do sere be ga do me a toxo ni Samba Gassama, général ɲane ga, général be gena kenta armée, e ken kuma, kenta armée, e ken kuma, situation transit, situation be ga lenki lenki, transition ke noxo ŋa lenki lenki. Yogoni maxa transition ke, a ga daga na moxo be, a ma gemiya, a ma gomu, yogoni maxa a gomu, CNT ke xibare li, o re diga gebe gebe mugu da batenga. Sasa lenki lenki, an ke be ga ti jaman palle lenki, an xari manne wori Mali xibare ŋa par rapport à la transition. Bon, Mali situation be lenki, c'est très compliqué. Transition ke ga joppa moxo be vraiment a ma siro, a ma siro, a ma siro. Mana diga a ma siro? Bon, a ma siro parce que militaire nun li nanti, ti M5 ngeri gajangi be joppa, i kun li kenya ti mandi. Bon, a ga ken ko soron danga. A ga li bakati halle ti a ga nta mula a ga do kunga golin dome. Ta kuni mula xibarin tunan toxo a kunya maxa. Bon, xibarin tunan toxo a ku maxa, ken petit problème yo. Lenki Malien nun pajun ga imbe ya. Jamane na mara moxo siri. I kun patini ken bana ye. Bon, ken noxo ni a kun ŋa jamane ɲimaka ŋa gilli xaso naxati. Soro ɲaxen ta golle yi. Place ŋa kini militaire ŋa. Mais est-ce que o da transition ke na xawa xaso 18 a ɲa? Est-ce que o da xaso 18 ɲaana ken di? Na place kini soro ŋa golle nta ɲaana. Soron taxunten na gollen bana dugu. Lenki woni sere su ga na ti transition ke ga joppe moxo be a sire ni, a kuma ni gare ɲa ko. Et justement, transition ke noxon xari, o re wori, transition ke de place ni gini hari ku be ni ga jaman palle. An gene jaman palle lenki lenki. Ku be ni ga Malien, be ni ga jaman palle, ga Malien de l'extérieur. I gi représenter na, an xari ke mori kamo. Est-ce que o représenter ko, o ga ko représenter moxo be? Non, o ra nta tini ti o représenter parce que gere sere be nurondi. O toxo ŋa. Déjà, ŋa hilo tu bane, matu Amidou Traoré, je me rappelle son nom. Ken ŋa, o kunte tu, a ken da o toxo ŋa, o kunte tu. Ken te tu, o gara sere ŋutu nanti, a na si o toxo ŋa, o kunta kamantu. Nge ma de mangale ɲaxi ŋa. Pourtant, Mali hinta ɲaana yere nke, nge anta nuwa. Bon, donc, i na soro ŋutu, i ga tele se o toxo ŋa, i ro to, i me toxo ɲe, o ko ɲe ti. Voilà, sinon, soron daga, effectivement, ti diaspora. Bon, sere menu geni, nge ma demi ŋala, nge ma demi ŋala, ta bane sere bane wodi ŋa a kamantu. Mais o kun yi xeyi. Bon, an ŋa to, an ga na ti, an ga soro ŋutu, nanti, a ga toxo ŋa. Fo kana ni quand même, a ga yi me nuwandi, a ga ti, a kati wulana, o ko a kati wulana tu. A golle tine ni wa mula kamana daga o toxo ŋa. A ɲaana kunda ye. Mais a kuni soro ŋutu, ke sere menu gande, i ga sere menu tu, i kuni meni Bamako ye. A gi meni Bamako ye, i taxu meni Bamako ye, a kuma sene me. A na ɲa Bamako na dangi Malien de l'extérieur. Voilà, bon, c'est compliqué. A diga men. Ah, c'est compliqué. Donc sasa, yoro do ga baga politique ke noxo, an gende Mali wori kam moxo, mais sinon rien donc. Bon, an tu, comme on est Soninka, émission ni, faut qu'on a Soninko, xibaren ko ke heni. O ko Soninko, o ko di politique laga ho burenye. Politique mpeti ho burere. Politique ŋure ni menya, politique ŋure ni na jamani mara. An tu, an debendi. An ga baga debe weri. An ta dungene na debe kuma on kini ya garantie o. An ta dungene na debe kuma on kini na barate o. Bon, menni ɲa, an ta dungene ke ŋa a ga debendi. Mais a kuma dungene na jamani toxo na baranto do garanto maxa. Pourtant, politique ɲeni jamani marana wo. Politique ɲeni jamani tunoni, politique ɲeni jamani bonondi. Jamani karana wo. O ko Soninko, O ku bara école ŋa. Sasa no o ga saga tele école ŋa. Sinon o ku ma nke me habani tini ti sere be ga, an na ɲi ti sere be ga école mula, ken ni lemure ɲi, sere be ga ta golle mula. Wala i na ti an ga lettre fait tout. Voilà. Bon, sere be ga ri toxon tana ni toxon ta, ken banani. Voilà. Mais donc, na ɲaga, an ga ma laxen do an jamanin politique ndi. I ni, i ga golle be ɲaana ŋa, c'est contre toi. An ga taxunu soron ŋa jamani marana i yimu ɲaana. An ga golni halle, o ku soninko ga ho su ɲaana. Na association taxunti, na président bagandi, na daga école ɲa dore, na ɲa château d'eau ɲa dore, na kille ɲa dore, o ku golle ti ken ŋa wo. Mo geri ken ŋa, xoy ga kono moxo be nanti, an gen noxu jambe ŋa. Voilà. Na ɲi xa. O ku, o nte warini, fume be ga n xawa tengini kata jamane ŋa, o ku nte warini ken bara. Voilà. An ŋa jamane ŋa na ɲa moxo yo. Voilà, mais o ga na ɲi wallahi, mais il faut, o ga na ɲi wallahi, mais politique, ku be ga politique ŋolle ke. Voilà. O ga na ɲi wallahi, mais élection ŋa na kiɲe. Kiɲe, kiɲe, kiɲe. Ŋa na kiɲe, comme on a. Voilà. Bon, i ra mun gino ya warunga, voilà, voilà. Donc après, il faut quelque part quand même, on a un tigi, oui, o ga ko télé kane moxo be. Parce que o ko xarsi mugandi, o président mugandi na hin ɲa, i me gani le tango linga. Mais ken noxo di, o na yille lampon tuwana. Na ɲaga lampo ke na ko na kun gullu a ɲa. Mun ke sama o na mo foko o yimen nan ta o na tu o go linge ni be. Notre responsabilité et nos devoirs et nos droits. Mais o kunta du ne ke ŋa, o ko ti ho su foko o yimen nan ti ti ŋa, o na bereta, o na ɲa. L'État ɲi me. L'État ŋa ba ke bere bere no ku mena kende bere. Voilà, maire nu ŋa, préfet ni ŋa no ŋa. Préfet nu ŋa no ŋa, xarsi ŋa tungani, lempo ŋa tungani, kun gollu suna ɲa me, kun ta ɲaana, ken xarsi tele mine. C'est tout à fait ni. An ga na la xendo ken ti na ti non, a ko ni politique ɲe, politique ncoromu, mais politique bito bre, politique ni no na jamane mara. O ma xawa na barake ŋa wo. Mali, o na yelmane o tu, yelmane ti debe yo. Yelmane, c'est un cercle. Le pays, c'est le Mali. C'est-à-dire que décision su tu ni Bamako ye. An ke na ti décision su tu ni Bamako, an ke pa tun teri. Mais pourtant, Bamako ni décision mutunu nanti, yelmane lempo ɲaana ke yi. Yelmane, hôpital ŋa muɲi yelmane. Et ke école ŋa muɲi yelmane, Bamako an décidé. An ke na ti tan pa tun ta kendi. Ti parce que an na golni yere, an ga na xarisinu ŋutu, an ga perta banini, an ken do, an ga association xore, a ga tele perta ɲa na hôpital muɲi, na hôpital be, parce que jamane fini sikki ma na to kunŋe no ŋa, jamane na xawana cigi tu kunŋa. Kuma be gene soro ɲonki saha. Voilà. Ken ŋa hôpital ni ko do tout ça. Mais lenki le goro woro soni gonya ni kunde berni. Est en place ŋa. Finlandi be ga yaxa lokoli ŋa. Ouais. Ore woro, o yan de berni. Bon, xari fuma be gene no tanga. Ga ni sécurité. Ouais. O yan ke. Ouais, mais donc, lenki lenki ni ti me ma o soni ko, o na ko na ken no ko fam. Ken mo. Fam. Ken ŋo o kiɲandini, Soninkara yimme lenki lenki, an ke nde manne wori Soninkara yimme xibare, en dehors de politique, an nde wori kam moxo lenki lenki, parce que Soninkara xa problème ni gebe ŋe, fo gebe, gebe, gebe ya no, wala ta su kono, xa, an kata fulmanne, an ga kata fulmanne be kono danga ken no. Bon, an ko, i tino ku danga ti haranci le munni. Hinu ɲogono di, o ya an ŋoyi, Soninkara. Mais, o kanna na kuwa. Parce que an tu, mentalité be ga Soninkara. Général nte kanna. Non, o nta kanna, mais hinu ɲogono di, bon, hinu ɲogono di, digamu ɲogono di, an ga na ko, a ga ni ti problème ɲe. Yo, ma la ya ki. Voilà. Sinon, Soninkara, hi gebe wodi, wa hi gebe ɲaana. Nke wana ta ŋa hayni. Bon, nta kono, parce que de toute façon, Soninkara, na changement ni ti Soninkara, a ko teɲen. Par exemple, hinu ɲogono di ɲa ŋoyi, i ga tini ti, o ga tini ti bade, bade ŋa ɲaana. Duwanŋe. Sere ŋa na bono, an ga tele tuwa, an ga tele tuwa, to ŋeni. Mais o ko di bade ɲa ko tambo ɲi. Ngel ke ɲa hamu, Soninkara yere. An ga mara ga bade nunga, bade ŋa na ɲa, an ma ko tabe, tina ti kati wala nta tele bade ŋa. An ta tele se bade, donc, jaran ta tele. Bon, to, ke ŋa na ko ni, o bugu Alangolin de. O tini, Sengole ni, mais Alangole ti. Bon, ɲa ŋa kumpinu ayi, o laranu di. Bon, ke on maxa, vraiment, c'est compliqué. Parce que o na ti duwanŋe, o tini Allah. Allah xa ma ken ko. C'est-à-dire que an tele duwa sere na do Alla yi. A kama li duwa ndanga, a ma duwa ndanga. Mais o ko di duwa nke ɲa o tambo ɲi, hari duwa na ti ga maxa weekend ni. Fuka na ɲa. Fuka na pa dungara, an ni ɲa, an ga ma ɲa, an kan na, an ga ma ɲa. An ga na kebe kininga, gala an ga na diyero a kininga. Voilà. Nga ga abe ga na ni dangare. Voilà. Ke ɲa ni ke ɲa, bon, kun pinu a Soninkara ri, a su ya ngoyi, yogo na kono, yogo no nta kono, mais kadna, mais kun pinu ri, nge maxa, xirsunga Soninkara na, kawa nan taxu nan ceke, Xebani kini ɲogono ri, o na ko na wara. Nke woni hakile ni kenye. Voilà, sasa ke, aw su be mugu do me, Soninkara o na ko na changer, fini nga, ladani nga, ladani nga, o na ko na kumpayi, i ga n kata no, o do me na nga moxo be, ko o général Samba Gassama gere ko, o da nga moxo be. E ke kuma, leki. E ke kuma lenki lenki o ga ki ke be lenki a ko bala o xore no no nga. Ke ngeni ko wate, ke ngeni ko covid. Lenki lenki ke wate a ko a xoto buru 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 parce que soron gollu be nami sere ke be kara fiki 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 be ɲeni. Lenki lenki yogoni me ganni, enfin pas ganni, wate ke jopa di nga iti, i kumme saxay, ante fata mineraga. Ko kempo i gebe, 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 lenki lenka, an ke an kata manne kono, o mari mu kuranga lenki kan kata kempa mu, kuma be gani ke wate xibare. Bon, joparunga, c'est vrai que sere gebe wori, i ti non, ti wate kenta silami ragana, wate kenta hata mineragana, ti kunga salli jungutu tanu kara kiyendi. Donc, wate kenta ragana. Bon, ngesima Alla di ko iya suyi nanti wate ke ana so ragana. Silame o, kahiri o, tubabu o, hatamino, siraxe o. Ntiri, idi Maka tere. Soro mara ga hiji. Kemme me ɲamara. Bon, donc, sere be gana kengira, an ga identité nati, wate kenteri, ou bien an ta silame ragana, ngesima, an ke ma, an ke tamula na tongira. Wate kene yere, sere gebe kara, Alla na hinniya. Amina. Sere gebe kara yere, sere gebe kara dunadi, sere gebe kara Maliya. Ngesima sere nta sere tu. Sere nta ida kam ngara tini, a kenta sere tu. Hara gana ɲa a men jange sirai. A kama ngama bono ke wate di. Mais ke wate wona ni da Alla no kisi. Mais Alla no kisi, mais o ko imena du kisi. C'est-à-dire que o wa hini me ɲini, o kitun kini me. O wa hini halandu ɲana, o wa hini imancinde ɲana, o so mi hini me ɲini, me no kuma. Bon, soro ɲo, sere ke ba birene ko wate ke harsa i kuma sere ya pew. Ngesima, Alla no kisi tonŋu ɲeni, mo imena du kisi, ken ko, ken ka sere ɲeni. Voilà. O da wori quand même lenki lenki, fume be gene ko Afrique joppa dinga, ke watte joppa dinga, ko amanya gere kille kita serenga. Xa lenki lenki o da wori, bon, Mali ni, bon, i ga kubeni kono ranga, nanti 100 sere, 100 do fo sere, des fois, ay ɲana, mais xarsa, mais fo bogu, o xibaru ku, fume be gene ko imanci kuro, ɲaxani kudo, fo ku. Sasa, an ke ga mane kono ken. Bon, Maliya, en fait, faut que sorona i bani amu, Maliya, masa ke ni jopene waxati be avril, ken ni kine ɲen nonga. Il faisait chaud. Donc, ken ni ɲa masa ke ma xoto i maxa joparunga avril. Mais sasa, i kumpa irno mulenge. Kenya hay ɲana masa ke ga gobono Maliya. Mais o soro ku, c'est vrai que digame ga konni inta hamunu. Vraiment. Mais il faut que l'État, Mali, l'État nan cigi xane ma. C'est-à-dire que yere, police, i gana ti 20 heures, 20 heures, a suna ro kandi. An do police ngana gemu. Alla ga man kisi, i ya xatin ta mona. Mali xa kenta nonga. Be su ni limu ɲana. Police ni me gana cigi ja, an gana komo yi kine, ay mena so yi, an na dangi. Donc, il faut que l'État ɲa tawa an ne maxa, imancinde nu ko, halande nu ko, kusuga ɲana harsa Bamako noxondi. Ngi ja mo waxati nu ngi ma tamu, ngasi mene minti me ku soro ku, i kunta kanna lay, parce que autorité ni me geri diga me ko, ngesima har silame ɲa gina nga, an na xaw na ken laga. Na ken laga, ouais. Voilà. Voilà, keta, mari mu Soninko, o di ko xadanga, o do kebe ga taxunu lenki a toxoni Samba Gassama général, ke fini fume be gini xo kofo gebe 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 no nga debe ke, fume be ga teni kata, collectif, Main Propre, nan ga wara kofo ni tanani nga, fume be ni ga France jamane ke no nga yere. Ke kuma o da safe fo gebe gebe kama fume be gini xo transition, transition Mali no nga, kartini na, a do fume be gini xo, agression ni kara wor mo be, xo a di ri la kello ken kamma, a ri la kello ken noxo ŋa, a do fuma be geni xo watte kebe, balaw kebe ga duna yaxen kamma, duna ɲiɲe ke kamma lenki lenki, ken ŋa ni covid, a xo a sefe ken xa kamma. Ken kuma, question. Ken kuma, question be bane no ŋa quand même, o na ken poser ŋa, o yere an ke ŋa ni sere be, an ŋa réseaux sociaux ni kamma siri siri. Xa lenki lenki o Soninkara, réseaux sociaux ni kususu, application ni kususu, application yogo no ŋa, a xo ken de succès kita sirin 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 ŋa, ken ŋa ni xo WhatsApp. A ri fo sirondi, a ri fo bonondi, an ke maxa, a ri fo sirondi, ma a ri fo bonondi. Bon, a ri, n ke sima, a ri ho sirondi, parce que lenki ni ɲa, WhatsApp ga nda ɲi, sere gebe a kara yi, o sanku me. Mais WhatsApp ni ɲa harsa o hini mi xalaye. Mais a ri ho gebe bonondi o Soninkara. Mais WhatsApp ma ho bonondi re, o mentalité ke me a ni ho bonondi. Parce que ɲa ŋoy, gajaŋu ɲugo no ɲa na WhatsApp ma, n ke nta Soninka groupe su di. Parce que i ga na message lo groupe n kama, message ke gobo no a na sunte. A ga tan ke ŋa gajaŋu ɲugo no ɲa na yarinte groupe ni kono ndi i WhatsApp vocal no ko sanki sanki ni me. N ke me du bagandi Soninkan groupe no kusuriya. Parce que tongu, digan ke be ko no ŋa vraiment, vraiment, na kungo quoi. Mais an ɲa ŋoy wati no yi vidéo nu ɲogo no ri, soro ŋa sanki sanki ni, mais, ah bon, vidéo ɲogo no ri, n ke sima, c'est ma ko na ŋe quoi. Comme o soro ku, sere gebe, i ma xara, i nta réseaux sociaux nu ku moxon tu. Bon, i ga na ro kumpi no di, bon, a dangi ni rempe ɲeri, bon, ke an tu digamu ɲono di na ko a ko teɲen. Mais vraiment, WhatsApp ke, faut que soron na hamu nanti, i ri ɲa na haju ɲa sunondi, ma ɲa na haju bonondi, ma ɲa na digamen gobondi, ma ɲa na gajaŋe ɲa, ma ɲa na soron bogu me ne i nondi, mais bon. Donc voilà. Ke ta Marimu, o ri ke ɲa ko xaraŋa, ma fuliŋen cu continue, lenki lenki o do kebe ke taxu ni Samba Gassama, na mugu de bebe toxoŋeni Gori Jafunu, a taxuno ko keni lenki français. Samba Gassama, lenki. Français. Samba Gassama, lenki lenki, mani diga legere na maxa kata Soninkara yi. A do Mali be an ga defana réseaux sociaux ni kamma koto su. Soninka won lingen. Vraiment, yere woni haranci, i ga tini sire min no ti haranci mun santu, an ga na siro. An ga na bono jina na ti haranci men. An ga na ho senya ina tan na tan ke manya haranci men. Haranci nta sere bono dine. O ku yimme no ni du bono dine. Soninka remme gebe ayere. Ya Soninka xannen kono. Ya hamun, ya kono moxo siri. Soninka gebe a Bamako i sango Soninka ŋware. Soninka ŋu liŋeni, Soninka lara liŋeni, Soninka nkape liŋeni. O na duro to fo ko na ma mungu do essentiel ŋa. O jamane ke ga sere benu maxa lenki. A ro taru yimme. O na mara ga nanti o ga nta jamane ke. A ga ɲa o ɲa décision ku tu, sere benu ga décision ku tu. O Soninka debu kusu. I dépend Bamako yi. O na mara ga daga nanti o ko hadunta Bamako yi, o ko ni jamana ko ɲe, o ko ni giriman ko ɲe, o ko ni gajan ko ɲe. Donc o hadunta Bamako ko na ɲa décision su ni Bamako yi, fo ko no o nan tigi décision ku barindia. An ga na hay lenki, Bamako yi me yugo na tini, an ga nta Bambara xanne kono, Malien tanga. Donc, i kun dara ga Malien kuni Bambara xanne ɲe. Sere be ga Soninka xanne ko, an ga nta Bambara xanne kono su. I ti na nga ti Malien tanga, an na tanga na Malien, an ga ma Bambara xanne kono. Ɲa, o kuni Soninke ɲe, mais Malien ɲe no yi. O ga dunge ke Malien wodi, o na maxa ti nanti décision bulu wa ti Bamako yi. O ga nta kende Soninko ɲe no yi, mais Malien ɲe no yi. Fo ko na, o na dunge ke ya. Fo ko na dunge ke ya, voilà. O kitun kini me yi, jamane nga tele kani moxo be. Exactement. Marimu lenki, ayo, o gori ko xaranga moxo be, o ro sere be ge taxo, a ni Samba Gassama, na moxo debe be toxo ni Gori Jafunu lenki, ayo, a taxo dingira ke komo France jamane ya, lenki, o da ntaxu na masala fo gebe gebe kama, fo be ga ga tengini xo Mali transition ke be ga no ŋa lenki lenki, pouvoir ke be ga no ŋa, nan cefe fume be gene xo carte ɲina, xo xote ke be Mali romun kamma lenki lenki, duna noxo ke su, a ɲa France, a ɲa noxo tana su, carte ɲina xibare ke. O da sefe xadi fume be gene xo watte ke, balaw ke be ga duna jamane ke kamma lenki, ken ŋa ni Covid, o da sefe ken kamma, xo fume be geni a xagiri Soninkara wori moxo be, xo a di la kello ken ŋa. Mari mun kundu ɲani yere do ga émission ke texeta, o na taxa danŋa, xa xa jungana le, xa gana mula no contacter, xa la wo xilli 07 51 42 59 84, ou bien xa gana mula no safa, xa la wo safana okfana@gmail.com. Ken kuma mari mu, ke émission o ri ko xa danŋa dimanche waxati su, xa émission ni, xa gan ka to demana moxo be, émission ke ga tele kani moxo be, ay xo o ni ke ɲa mula, o ri Soninkon xana bu kumpa, parce que lenki lenki, o ro kebe ge ta ko lenki, ken ŋa ni Samba Gassama, i ga tini général, ay xo lenki lenki a fo kebe kebe ko, Mali xibare noxo ŋa, Soninkara xibare noxo ŋa, a gere ni peut-être yogoni geni, i ge ma i ga tu. Donc, ken kuma o suna me demo o kitun kinni me moxo be, kudo o ga tele kane moxo be. Mari mu, xa mari me, a do xa xoxone, a do xa gida, a do yogoni remme, ken ŋa ni Ibrahim Sawnera, lenki ɲande ke émission présenté, o ye cadrage ŋa lenki lenki, fume be ge caméra ke na a filmé, ke ɲa ni Aliou Sy Sawane. Donc, o yo ko, o kapalu mun ku ɲini, o na jopati o garanke, ken ŋa ni Hame Silla, o na kuɲi mataxu dingira ŋa. O na i lerni xadi, o no gira ɲaxarun kuɲa do gol ɲalle mo, Sembala Diallo, o na kuɲi geli yere mataxu dingira ŋa, na Atu Ɲaxate kuɲi, na ɲi lerni xadi, na Cheikhna Doucouré kuɲi, a do o gol ɲalle mo tanani, ken ŋa ni Bouba Sy Sawane, a do Diko, Maxan Diko, o na kuɲi mataxu dingira ŋa. Ken kuma ke ɲa ni mari mu lenki lenki o ke émission o sigini ne yere, o na taxa danŋa tatana, inchallah, ken kuma xa kiye, o kiye, Samba, merci. Idi kito ndaga idi kiti, pase kero ndaga pase gere. Idi kito kuma ki ido kita, pase kero.